Der kleine Friedrich, oh pardon, le petit Friedrich était un drôle d'outil. Ce n'était pas un petit garçon comme les autres. Il n'aimait pas faire pouette-pouette avec ses bras devant la glace. Lui, c'était plutôt les cimes des arbres noirs pénétrant les volutes nuageuses qui le tourmentaient. Et les nuages étaient un phénomène courant dans sa contrée. Le petit Friedrich n'aimait pas le soleil. Alors, il restait reclus dans sa chambre à créer des monstres à base d'ailes d'insectes et d'ossements. Il aimait dire qu'il était aussi discret qu'un ongle de doigt de pied dans une salade d'endives. Sa mère l'était moins. Elle parlait comme elle avait le nez fait, lui criant « Tu vivras jamais, toi! Tu vivras jamais jusqu'à la mort. » Alors, le petit Friedrich pensait qu'un jour, il pourrait se réveiller mort. Aveuglé par cette horrible vision, il dormait sous son lit, armé d'un couteau. La journée, tel un docteur, il était à la recherche du sens inexistant de cette vie insensée. Il voulait rencontrer la matière, inventer une nouvelle couleur, un nouvel art. Il était heureux comme un chat dans son capharnaüm. Heureux jusqu'au jour où il retrouva Ludwig, son meilleur ami nécrophore, écrasé entre deux livres, certainement par sa mère en faisant le ménage. Il était tellement triste qu'il ne pouvait pleurer. Alors il mettait une sonate de Beethoven pour pleurer. Je crois qu'il ne s'entendait vraiment bien qu'avec moi, Nono, son oncle. C'est vrai que je lui ai changé la vie, une nuit de Noël en lui offrant une petite caméra. Il m'aura filmé sans cesse, toute sa vie durant. Mon crâne, à la blancheur lunaire, prenait bien la lumière, disait-il. Friedrich nous a laissé ses films, comme la vague laisse aux rochers usés quelque écume meurtrie. Le petit Friedrich devint le grand Friedrich Wilhelm Murnau. Et moi, chaque nuit, le crâne baigné de lumière lunaire, je me laisse conduire au rythme de ces marées mordorées. Ah maintenant, excusez-moi, le jour se lève, j'ai besoin de tranquillement.